Paklo. Ilitum apatai apatai song atum, lapen APHLC atum J I sir a party atum sitame hangbomlo je, aron re labangso Inglong aso area, tribal area, labangso Bihari atum PGR VGR alongle kedo atum an tharli nangji. Lapen ke ladak Uttar Borbil Rongput sitame tharli nangji pusi pulo. Tebon sitame Council Tuliram Ronghang ke ja CEM abangke pini anta ano chevarve. Ano kachevarji kali non abangke Karbi. Belangde tribal kedo, lapu ke Karbi akhei lo, lapu abangke Garo akhei lo. Labangso kedo ahavar alongsi non Tuliram Ronghang CEM akehai abangke hala forest aphan hikai amatsi labangso eviction abangke hem rit di labangso osomar chibukrok ne di lapen pachirujo pahangjo an finansi eviction keklem. Pulotangte alangli aphan kachetoidun ke komatlo. Nangli neli kadokave atumsi ilitum CEM kepamanlo ke ante. Kalanglo. Pi apotlo ante Karbi akhei aphan, tribal akhei aphan chinghon thekthedet ke. Lahelo ilitum non ke alangli aphan kipu nangji abangke. Arnisi mane patumilo bon, alangli media chipulo, je neli ke forest atum aphan ke toilongle eviction klem oi puke. Are, alangli Autonomous Council Chief Executive Member, ladak ke ahemphu longle phelang ahemphu ke komatlo, langroi langjeng ahemphu ke komatlo, alangli CEM henlo mati di. Lalo. Te alangli le chinine ti komatsi chini hela. Lahenlo neli labangso rat athengno balangte kadokave rat aphan pachini alamthe abangke lahenlo. Alangli chinilor pensi toilor pensi pini abangke labangso BJP atum, labangso Karbi akhei madang de tribal akhei along abangke ne nongno dokok pu pusi chepajokji aphansi ne ke eviction ke toilongle pusi pini arni abangke alangli media kachipi. Kachetheraklo. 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 Lasi, lason abangphu kachari, Karbi akhei aphan madangte tribal kedo-an akhei Garo punon, Kuki punon, Rengma punon, di Boro punon, labangso tribal akhei aim aphan jongsi alangli kachari jongsi pangri pon thekthe, ilitum aphan nanghon pon thekthe, ilitum akhei aphan nangchinghon pon the, nangrai pon thekthe pulotangte ilitum kepathe ke ale avedetlo. Ale avedetlo. Lasi ilitum bangphutin sitame cheroktok nangji. Pini nanglitum aphan choro re un-e. Pi apotlo ma kachoro nangji alamthe abangke, nanglitum ladak eviction nangklem pusitame hem rit nangphri pusitame nanglitum arjap thip pen nanglitum labangso eviction kevang a-team atum aphan forest atum aphanta bada dunchek di. Laso abangke nanglitum aphan nangchoro nangji nelitum ahin pen sitame. Lasi nanglitum aphan suri suri akardom nangpajirlo. Lasonsi ilitum ekhei madangte elongri, elongle phelang, ilitum langroi langjeng ke bangphutin a-tribal atumsi labangso kacherai nangji ajakong abangke ilitum alongsi dolo. Lasi nanglitum labangso kacherai thek abangke dak rong asar pen danglo, kadokave mekar sarlar do-an aphanta rong rok labangso kepatirpi atum an aphanta nanglitum aphan choro nangkokji. Lasi kevangji arni an sitame nanglitum pherere pin pen ilitum labangso, ilitum ahavar, ilitum alongle abangke cherai thip nangji pusi neli nanglitum aphan choningri kangting ke. Lapen ke kesung keboi non ilitum kevang chot kali. Non kevangji atum an dovik lang. Non ilitum abangke homosti akaprek ahin pen langdam pulote Phuloni homosti pensi kevang. Penap abangke hoitu kaprek kaprek homosti pensi vang ke. Di, oi, monit atum ke kesung keboi ahut ke lamthe isivet labangso ning kepathe henlo mati hodi. Kalang lo, ilitum kalang lo. Labangso ning kepathe cheroi pensi labangso pirthe ke ilitum rengdun unji. Lapen ke ning chepathe